Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, ar hodin beca beci dhoóñr zoruri hóbor házir ógi, Strait of Hormuz ziyán asé, ei yíanolla buli óre zong abar baribó fán lager bái. Toi bái, hás gorí keéngorí en hoilé, onára hoilam de háilla hóboror mazé Amerikaye Strait of Hormuz ziyán duar asé, yáttu hoddúr dure zaiyóre, baáre mikká zaiyóre, international sea ziyán asé, muntu ze zaga, ze doriyar mazé honíkkar hók nái, ei doriyar mazé zaiyóre Amerikaye uggúa bollok lagai di félaiye. Hotá buzá giyé né? Illa Iranor entu jaház ókkol ze inore mane ki gorí félar, mane thiañ foicá diyóre Iranor illa sin foriso, sin foriso mane Iranor dusti zin zongor mazé Iranor sáñti de dec ókkol asé, inor jaház ókkol nelibolla ejazot de. Jaház in ehón amottú hoddúr dure aiyóre Amerikaye uñsi félar, Amerikaye dóri félar. Toi hás gorí en thaimor mazé Amerikaye bollok lagaiyé de, lagaiyé, bollok lagai bade hoiyé de, illa Iranottún, Iranor jaház ókkol zodi añára zibá bollok lagai de asé, ibá dhake aiyér dile añára Iranor jaház inore hótom gorí félai, en gorí hoiyé. Onora buzí faijjó né hoi no fari. Zibá Amerikaye bollok lagai de asé dure, íbar dhake zodi Iranor ship ókkol aiyér dile, ship honnín, telor tanker in no, ó zongor ship in zodi aiyér dile ódde óile, illa dhake aiyér dile añára ki gorí félaiyum? Yián hótom gorí félaiyum, en hoiyóre, buzó né, domki diye Donald Trump or torfóttu. Mane Irane añára ze bollok lagai, íbar dhake ship loiyóre aiyér dile añára hótom gorí félaiyum. Mun ma domki diye Iranore. Toi en hás gorí Irane ki goijjé en hoilé, Irane goijjé de, Iran Amerikare kessú no hoór. Irane ki goijjé en hoilé, 10-15 jaház zin neeler dilir ehón ze report mosá, report mutabek, illa China, Russia, buzó né, illa India, hás gorí Iranor, zin Iran loi gom asé, illa decólla buli kessú 10-15, Korean tuli 15 jaház ókkol neeler, beci China, Russia rediyo. Toi se in sób miliyóre baki bon gorí félaiye. Fura illa IRGC torfóttu elan goijjé de. Hoóde zibá Donald Trump bollok lagaibá in, íbar eddur bekkán jaház no zaibo. Iran ekkuare Middle East or zin ki ókkol asé, port ókkol asé, bekkín bondo gorí félaiye. Honó port active no táibo, fottíkka port bondo tákibo. Ekkán uddá jaház no zaibo. Tel o gas óile ekkán uddá jaház no nelibo kintu. Ekkán uddá zodi jaház no nelibo, IRGC torfóttu hoiyé de óile, te ekkán uddá jaház, Iranor dusti ók goi, ducmoni ók goi, ze ók goi, Irane hoódde bekkín bondo táko. Ekkán uddá. Age so, hoila, 15 ante Korean neli, ya hoódde ekkán uddá. Ekkán uddá no nelibo. Ókkor bondo. Toi ben hás gorí óre, keén hoiyóre bon goijjé de. Hoódde, mane, honó thiañ foicá, zongor support goré de dec ine, honó dece thiañ foicá, mane tel besiyóre Iranore bilkul thiañ foicá hamaitó no diye. Ki hamaitó no diye de óile tel, tel, tel. Telor uore depend goré de, buzó né? Íba ki telolla goré de. Ar tel besi Iranore honó thiañ foicá hamaitó no diyum. Te nize baze telolla buli gura ekkán decor uore hamla gorí, Venezuelar uore hamla gorí, telolla buli sirf president uddá tuli loi giyé bái. Telolla. Ei tin lalsi ola manúic. Arekkán decor nizor decót telore besi no dibo hoiyóre, mui uddá muntu bollok lagai diye goi de. Te bafo keén demak. Buzó né? Toi ben házir aijjar hóbor gua diyan dóri ahér foijjonto cúndor gorí fúno, aijja beci dhoóñr dhoóñr zoruri report ókkol asé. Toi ben házir report ekkán ziyán dekór, yíanor mazé hoiyé de, illa Iranor torfóttu hoiyé de, Irane hoiyé de, arekkán ziyán rasta asé, arekkán rasta ókkol asé na, Bab al Mandab, Houthi group or dhake ziyán Red Sea mazé asé rasta, buzó né? Iranor torfóttu hoóde añára Houthi group ore hoiyóre yían bon gorí félaiyum. Mane e macor ahéri ahéri, e macor ahéri ahéri añára rasta yían bon gorí félaiyum. Ze zagattú ben ódde fura duniyair beca, fura duniyair ben 20% foijjonto illa cis bis ókkol ento sole. Buzó né? Houthi group ore hoiyóre ki gorí félaibo, Irane yían bondo gorí félaibo hoiyóre hoiyé bái. Toi yían bondo gorí dile ar bollok hoçé lagaibo. Fura duniyair hálot háraf ói zaibo abar. Uán to bondo de bondo, endilla hálot háraf ói, uán bondo gorí dile hondilla hálot háraf óibo onora hoiba. Kintu Iran torfóttu hoi félaiye bondo goríbo buli. Iran Amerikare kessú no hoór. Iran hoódde añára uán bondo gorí félaiyum. Baade yíanottún honó ekkán uddá ship no zaibo. Neli no zaibo. Uán bondo gorí félaiyum. Toi endilla goille ki óibo hoilé fura duniyair hálot háraf óibo. Fura duniyair hálot háraf óibo dile mottor fura duniyair mazé tel gasor dam barile mottor Donald Trump or uore saf aibo. Fura duniyai guzoille mottor. Étunor mazé fura duniyai ki goríbo hoilé, fura duniyai saf diyóre Donald Trump ore pressure banaiyóre toi min abar kuri giyói. Toi hás gorí Iranor torfóttu hoddin tui zin goró inle musibot baribo de fura duniyair mazé. Kiyólla hoilé zin ehón Donald Trump e ziyán goijjé, hé, yían gorónor duara ora hottún Iran arekkán bondo gorí félar. Onora bafe foila ekkán bondo gorónor duara fura duniyai mazé hoilla musibot ókkol solir. Hé? Arekkán zodi bondo gorédde óile, Arkan bondo gorédde óileyo Amerikar duara bondo gorédde yián sabet ór. Kiyólla hoilé Amerikaye zodi bollok híba no lagaito, Arkan duara ziyán bondo no goitto, uáno kúli di félai Irane. Hotá buzá giyé né? Strait of Hormuz kúli der, 20-yán, 20-yán foijjonto, 15-yán, 20-yán foijjonto neilto der. Yar bade untú al, za hoti gorí Dhaka Red Sea tó asé, Bab al Mandab, yían tó age lóti kúla. Tui zano hoddé yían bondo gorí félai na. Toi Amerikalla buli óre ham ín Irane goré de saf gorí buzá zar. Tolla buli fura duniyai Amerikare, hoibar Amerikare hóraf nozore sar. Donald Trump házir, Donald Trump e halti falti házir goré de yían olla buli óre. Toi házir ekkán sobse dhoóñr hóbor, illa Chainar ziba foreign minister asé, íbar torfóttu hoiyé de honó decó endilla ham nogoríba, ziyánor dóri abar jong cúru ói zagói, abar ceasefire báñgi zagói. Endilla ham honó decé nogoríba, engori Chainar foreign minister or torfóttu hoiyé. Toi házir foreign minister íbar spokesperson uggwá ziba maiyafua asé, íbar torfóttu hoiyé de Strait of Hormuz yián kúla accíl. Ki hoiyé de? Strait of Hormuz kúla accíl. Ehón añárattú kúlibálla buli en gorá forer, on gorá forer, en gorá forer de, kintu Strait of Hormuz yián kúla accíl. Kúla tákile kiyólla bondo goijjé Irane hoilé, Israel de Amerikaye hámla goijjé de, étolla Strait of Hormuz ki goijjé de, Irane bondo goijjé de. Noóile Strait of Hormuz jong noóibar agottú bondo accíl. Na, sorry, kúla accíl. Honikka kessú yián ot kiyé no tulé, kessú no óiyo asé. Kintu Amerika de Israel hámla goijjé, ziyán ziyán illa Irane yián ot ki gorér, thiañ tulér, Irane control gorér. Endilla óile hosúri hár, Amerika de Israel, Amerika de Israel honó hosúri sára Iran ot hámla goijjé, ziyán ziyán Irane yián goijjé, yián goijjé. Tobe házir ekkán sobse beci dhoóñr hóbor bani, kiyólla dhoóñr hóbor en hoilé, Donald Trump or torfóttu hoiyé de bout dec ókkol añára sáñt dibálla aiyér, en hoiyé, hoiyé hé modot goríbo, en hoiyé ziba bollok lagar, íbar mazé kintu fura honekkán dece sáñt didde hán, házgi France, British, illa Germany, ar endilla Australia, bekkúne reject goijjé, añára bilkúl bollok ziba lagar de asé, añára ere honótte, honekkán añára ere bilkúl no zaiyum, en hoiyé hoiyé. Ítar torfóttu ar hoiyé de mani cúndor gorí mamlare hól gorí félon, betor óibo diplomacy torika loi, en hoiyé hoiyé. Toi en hás gorí report yián deikká de asé, yiánor mazé añí onora zedin hoiyí ekkán de leká. Kintu ere ekkán leká cis le asé, asé de yián óilde, ehón France edde British miliyóre, France edde British miliyóre aró uggwá ehón conference goríbo, meeting goríbo, fura duniyar dhoóñr dhoóñr dec ókkol loiyóre, te íba loi miliyóre Iranore Strait of Hormuz ziba asé kúlibolla pressure banaibo, en hoiyé report ot lok faiyí. Hotá buzá giyé né? Amerika de Israel, Amerika sáñt dibar hotá no hoór. Ítara uggwá miliyóre abar conference goríbo. Conference íba goríyore, mani dec bekkúne miliyóre Iranor uore pressure banaiyóre Iranor Strait of Hormuz ore kúlibolla buli kucíc goríbo, mani diplomacy torika loi kúlibolla kucíc gorí fare, endilla goríyore report ot lok faiyí. Mani sar motto goríbo diya. Toi en hás gorí Amerikaye zin jong mane bon goijjé, Iranore pressure banaiyóre, in deal goríbolla goijjé de. Amerikaye cómolla buli goijjé, hátiyar ókkol aniyóre Middle East ot mare toiyar gorí fare, onora só report ziyán dekór yiánor mazé, onora só Amerikar CENTCOM ziba asé, US Central Command Middle East ot, ítara onora só social media ot nize baze hátiyar ókkolore ítara kibábe mane ki gorér, missile ókkolore fit gorér, ítara nize baze post gorí hoódde báiyain, añára missile ókkol ki gorí, Middle East or mazé missile ókkol asé, cis bis ókkol asé, mane hátiyar ókkol asé, ín añára thík gorí, mane mun mar ekkán jinis añáttu buzá zadde, aniyóre hátiyar ókkol furai félar abar, Iranor abar hámla gorí fare. Tobe en házir ehón Strait of Hormuz or hálot hondilla en gorí dekíle onora siniba, onora ekká sóbi di diyan só. Uore só Irane sirif uggwá dháke thala maijjé Strait of Hormuz ore, ehón Amerika ki goijjé en gorí, Irane uggwá ziba maijjé balla mattún Amerika uggwá thala maijjé. Onora buzí falla buli sóbi social media mazé lok faiyé, só onora ere dahái de, hóti gorí hótore de jari goijjé. Bole Irane uggwá maijjé, hóti dháke thala maijjé, iyóre Amerika uggwá maijjé. Ehón Strait of Hormuz or hálot hon, hon ekká thík gorédde no, bos thala maredde. Tobe en házir añí onorare Lebanonor babote hóbor hoiyum, beca beci zoruri hóbor. Onora só Lebanonor mazé hondilla hámla ókkol goijjé onora só. Beca beci dhoóñr lagatar hámla ókkol asé, Israele daba goijjé onora só report mutabek. Añára hoóde 24 góntar bútore, giyé de 24 góntar bútore hoóde 50-cán foijjonto Hizbullah target gorí hámla goijjé. Ide 50-cán elaka mazé hámla goijjé, hoóde 50-cán giyé de 24 góntar bútore, sorry, añí 50-cán hoi félaiyi, 150, 150 hoóde. 150-cán zagar mazé añára 24 góntar bútore hámla goijjé, hoóde Hizbullah gurubore target gorí hámla goijjé de bóle. Hizbullah gurubore target gorí hámla goijjé, onora report aiccí de yián só. March or 2 tarík lóti e foijjonto. March or 2 tarík lóti e foijjonto, illa 2089 zon foijjonto public manúic mara giyé, health ministry r officially report. Hizbullah gurubore maredde bóle. Onora añí report ziyán hoiyám buzí faijjó né hoi no fari. March or 2 tarík lóti e foijjonto 2000 or uore, 2089 zon manúic mara giyé. Israele hoódde añára giyé de 24 góntar bútore 150 zagar uore target gorí hámla goijjé. Kintu e total report aiccé de March or 2 tarík lóti e foijjonto 2000 or uore manúic mara giyé. Te ki manúic marer de? Target gorí 24 zonor bútore manúic maijjé bái. Target gorí Hizbullah group or nam diyé de Israel e. Hizbullah group marer de niki? Tuáñra bafo dun public mara giyé bafo. Giyé de 24 zonor mazé 50 zon target gorí hamla goijjé hoór. Ere Hizbullah group to hozon, añáttu biccác no lage Hizbullah group noile zon dui zon óile óitto fare, kintu aró 145 or uore public or zaga target gorí hamla goijjé, saf gorí mainor mazé. Kiyólla hoilé Israel public or uore hamla gorí de. Añí onoráre ek hotá ki hoide, Israel or moksod óilde kobza gora. Israel e Gaza zendilla goijjé, endilla bum lagai diyóre gór ókkolore urai felar. Gór ókkolor mazé main bum buwai di buwai di, buijjó né, gór ókkol báñgi felar, ba kobzare barai felar. Ki de? Kobzare barai felar. Te Israel or moksod óilde kobza gora. Israel tola hono zaga mazé zongore bon gora hoide Israel bilkul no sa. Israel e sirif kobza gora, zong lamba solok, kobza gora táki bútore bútore. Arob dec, Arob dec zin asé, kintu galor mazé gulo ehán gorí boi táke, onora dekó halot. Buijjó né? Te Israel e hoi fare, e honikka ma no matibo. Buijjó né? Turkey president Erdogan ziba asé, beci mate de dekó no onora. In endilla mate de, bekar mata mate de, hono power, tarar matar mazé hono ekkan asoliyot nai bái. In Israel America hoi fare, in tara mate de, gawa kuñre gawa gore fan, gawa gori faribo, itarar asoliyot nai, in hori no faribo. Tolla, itarar hotá hono asor no Israel America ttu. Kintu kessú asor ói nile hon har hotá loi ni Iran hotá asor ó bái. Fura duniyai dhorar, ehón to aró dhorar. Ehón to dhorar hono hotá nai. Hé tole to bout dec muti felaibo de asé Strait of Hormuz ot zaibar somot mazé. Buijjó né, ehón Iran aró bout dhorar. Bout ki, bout beci dhorar óiye. Tobe in Arob dec zin asé nizeyó mozbut óibolla buli no sar. Ar Iran ore mozbut óibolla hoó de no sar. Arob dece hoó de añára zendilla America Israel or fundaigiri gori gori solir. Iran óile fundaigiri gori soluk. Irane ki gore? Musolmanor power ore dahar. Musolmanor power ore dahar, fura duniyar musolmane Iranore ekkan powerful dec, leader dec hísabe manibo, yián Saudi Arab bilkul no sar. Tobe házir ekkan sobse beci dhoóñr ar zoruri hóbor. Fura duniyar sobse beci dhoóñr Pope ziba asé, Pope Leo hoó, onára etu ziba Donald Trump ore etu dekóra, ite loiyóre Donald Trump ore hon mamela beca beci serious ói giyé. Kiyólla hoilé, to itar torfóttu nize bade post goríyore fura duniyar sobse dhoóñr Pope ziba asé, buzón bái na? To itar hélaf beca beci fedara hotá hoiye bái. Endilla fedara hotá ókkol boyan goijjé de Donald Trump to beca beci lamba cura gorí boyan goijjé, kintu last ot post yián haçi félaiye abar. To bái, ene no, Pope Leo zibar hotá hoiye bóle Isai dhormo, dhormor ebbe sobse beci dhoóñr, mane dhormo guru hoó de. Sobse beci high ebbe dhoóñr ibar ottu ar hono Pope nai. Mane Isai dhormor hono manúic nai. E Pope ibar hélaf kiyólla Donald Trump en hoiye hoilé, ulda fulda hotá kiyólla hoiye hoilé, házir bái, zongor time ot onora furus cúrut tuli fúna foribo, yián onora lok no fo, cúrut tuli onora fúno. Pope Leo ziba asé bái, házir zeñtté zong cúru óiye, Iran zeñtté mazé Arob dec ókkolor uore hamla gora cúru goijjé, illa Donald Trump e ki goijjé? Zeén Arob decor ore American military ókkol asé, tarare bóle message foóñsai de, hoó de, añára hoó de, mane, Isai, añí, Isai hoó de ahiri, añí hoó de, mane, uggwá fórista, Donald Trump bóle fórista, mane, Donald Trump ore di fetháiye de bóle Iran ore hamla goríbolla. En hoiyóre dhormor zong banaibólla saigge. Mane, ibá dhormor zong. Onora hotá buzí faijjó né? Ibá to Donald Trump e gar guddai gorí zong cúru goijjé de. Ibá Donald Trump e banaibólla saigge de, Amerikar fous ókkol zin asé, inottu zozba baribólla buli re. Ibá hoó de dhormor zong. Ibá hoó de añáre di fetháiye de zong goríbolla. En gorí hoiyé. Toi en hoiyóre tar mazé message ókkol fous inor uore foóñsar, zozba baribólla buli fous inor, e tunor mazé zibá Pope Leo asé. Pope Leo ibá to sobse beci dhoóñr giya, ki uggwá Pope. Hotá buzón, ibár hotár uore fura duniyar zun ki ókkol asé, ín sole diya. Zedún fura duniyar mazé Isai asé, ín bekkún ibár hotár uore sole de. Toi ibár torfóttu hoó de bilkul no. Donald Trump hono fórista no. Donald Trump hono fórista no. Donald Trump hono añárar dhormor basar de no. Donald Trump añárar dhormor mazé hono mikká hamla goríbar, maramari, dóradóri dibar hono hotá nai. Hono dhormor mazé asé né hono bái? Maramari, dóradóri, gura fuaindóre bum maro, ze mone hoó en goró, endilla hono dhormot asé né nai? Exactly. Ei ibá en hoiyé bái, ibá ki hoiyé? Hono dhormor mazé God hoó de ibáye honikkar uore hamla goríbar hotá no hoó. En hoiyé bái, ibár torfóttu ki goijjé? En time, poila cúru cúru time ot ibár torfóttu en hoiyé. Fura duniyai montu bái, ite hono fórista no, ki fórista? Ar fura Allah amotto, mane, dhor, giya zibá God asé, ibá amotto maramari dibolla hoó niki? En hoiyé. Toi bái, zeñtté mazé zong hótom ói giyé goi, añára hótom ói hoiddé no, mane zong ceasefire bái, Donald Trump or torfóttu ibáre hoó de, ibá hoó de, hál bái, ibá Amerikar. Ibá ki goijjé bái, ibáre tomar domki ókkol diyé, Donald Trump bái, gura uggwá ettór maincóre mane Icáiye sobse beci dhoóñr power dhomki diye bái, Donald Trump or uldha fuldha zeto hotá hoiyé, ibá ki goijjé hoilé, ibá hoóde zetodin foijjonto, zeto bosór foijjonto Donald Trump or government táibo Amerikar mazé, etodin foijjonto añí Amerikar mazé no aicúm. Hone hoiyé de bái? Ibá hoiyé de. Amerikar no aicúm, bilkul no aicúm. Eén hoiyé bái. Toi Donald Trump loi ibáre endilla serious mamala óiye, Donald Trump or torfóttu hoóde endilla, endilla, añára sailé hoóde joc ziyán asé, mane fura, mane power, ziyán power asé hoóde añára félai fari, hoóde power añára bodoli faijjum, hoóde ónde, énde, ónde, eén alti falti power hálaf boyan ókkol e diyan ó diye bái. Endilla de, toi bái añára hoi fara fura duniyar mazé sobse beci zin asé, koum asé, iín honni Isai. Isai nan asé de, toi bái hás gorí re, Isai. Toi bái hás gorí Donald Trump de Isai, wallah, Isai. Toi bái hás gorí ei yián loi mamala fura duniyar mazé serious ói giyé goi, kiyólla serious no óibo onora hoi faro, fura duniyar mazé, fura duniyar sobse beci dhoóñr, hé? Sobse beci dhoóñr, Isair zibá dhoóñr, sob hísabe dóro onora, sobse dhormoguru zibá dhoóñr asé, íbar hélaf zodi Donald Trump or torfóttu uldha fuldha hotá hoóde onora báfo sai kiyá no óibo? Toi etolla buli fura duniyar mazé sobse illa Kiristan dec ókkol beci no né. Te tará fottekkán dece bái eni hotá yián mane Donald Trump ore hoiyé de, endilla ziyán goijjé yián bilkul golot goijjé, yián tottú no gorá foitto, yián tottú uldha fuldha hoiyé, fottí dece mane hoiyé, mane uggwá dhormo leader or hélaf tui endilla endilla boyan dóre, yián tottú hoiyé, te mane Donald Trump to post ziyán gorí ore ibáre beizzoti goijjé asé, power e ei post yián haçi félaiye. Haçi félai diyó, kintu bái, yián to fura duniyar mazé bout lamba time foijjonto post yián aiccé. Toi bái hás gorí ore, zeto mazé ibáre endilla beizzoti ókkol goré Donald Trump or torfóttun, ibár torfóttu direct video jari gorí hoiyé de, hono góre hamla goríbar hotá no. Hono góre honikka hamla goríbolla no. Iran or mazé ibá hamla goijjé, bilkul bekar hamla. Ibá hono hamla goríbar giya nai. Allaye mane góre honokkán decor honokkán hamla goríbar hotá bilkul no, maramari dóradóri hotá no. Em hoi hoi. Toi hás gorí onora soó, zibá Iran or president Masoud Pezeshkian asé, ibár torfóttun power e ziyán ki goijjé, beizzoti goijjé, yiánor babote ki hoiyé só. Toi hás gorí hoiyé de kiyén hoilé, mane ibáre fura duniyar decor torfóttu hás gorí añár torfóttun cúkuriya adai goijjé fela cúrut ibáre. Yar bade hoiyé de mane ibá cúndor gorí hotá hoó de, ar ibáre, ibá bái hás gorí honikka loi hoó de no. Ibár hotá óilde, añára hono government or sáñt no, Iran or sáñt no, Amerikar sáñt no. Añára gom edde hóraf or hotá hoiyé. Añára gom goillé ki óibo, hóraf goillé ki óibo, añára inor hotá hoiyé, añára hono government or sáñt no. Toi Donald Trump zodi añí forista, añáre Allaye mane góre di feçáiye de, ele Iran or hamla goríbolla engori zettót giya ókkolore bái message fathaiye, Middle East or force ókkolore message fathaiye, video fathaiye. Toi ettunor mazé bái public o zodi en hoito, ói, en hoito montor ze Middle East or ki ókkol asé, illa Amerikar giya ókkol asé, ine ki goitto hoilé bekkúne jozba bari zaibo. Kiyólla Islam giya dhormo jong ói zaise de tolla buli, tará to jozba loi tará hás gorí faitto. Toi hozorot mazé hoó de misá hotá, hoó de bekar hotá, hono giya forista no, giya forista, Allaye góre ekkán dece arekkán decor hamla goríbar hotá no hoó, gura fuaindóre maribolla no hoó, jong goríbolla no hoó, en zetót hoiyé, ze Middle East or mazé giya ókkol asé, ítara ek to funda aró daiye. Aró funda giri giri. Ótolla buli Donald Trump to guccá aiyé de, hotá buza giyé né. Donald Trump to ehón boiyale to guccá ói zargoi. Jong aijjé to aró guccá. Toi bade ibár torfóttu hoó de añára beci respect gorí, añára bilkul bordac gorá no zaibo, mane bilkul bordac, unacceptable. Endilla gorá dhormor uggwá sobse beci giyar hélaf, hélaf. Ibáre endilla insult gorón, endilla beizzoti gorón, hoó de añára bilkul bordac gorá no zaibo gorí bái hoiyé. Hás gorí ore zibá ki asé, illa prophet, zibá ki asé, illa Isai asé, ibár babote, ibár torfóttu, Iran president or torfóttu ibár babote hoiyé. Toi mane munmat ibár torfóttu zibá public asé, ibáre beca beci mane cúkuriya adai goijjé. Aró hoiyé de Amerikaye ziín tuáñra hotá hoó de asé, tuáñra beizzoti hoó de asé, iín honottu bordac gorá no zaibo. Bilkul bordac gorá no zaibo, hoiyé ibár torfóttu hoiyé bái, hás gorí Iran decor torfóttu ibáre cúkuriya adai goijjé. Toi hás gorí ibá uggwá dhormor manúic, ibá hono government ore support gorí no faribo. Government ore dhormor alok. Óke na? Government ore dhormo loi hono bec kam no. Government ore solaibo de ek zat loi dhormor zibá asé kanun, ibá dhormor kitab mutabek solibo. Óke na? Government zibá asé ibá law mutabek solibo. Toi hás gorí ei yiánolla buli ibár uore beca beci fedar fedar hotá ókkol hoiyé, hás gorí ibáre hoiyé de, tui hoó de illa mane power laikká no, tui Amerika de tolla buni faijjós de, tui power laikká no, en on bout hotá ókkol hoiyé. Toi mamala serious kiyólla óiye hoilé, hás gorí ibá uggwá fura duniyar sobse beci dhoóñr pope bái. Ibá ki de? Fura duniyar sobse beci dhoóñr Isai, Isair bútore ehón sobse beci dhoóñr pope. Ibáye zendilla fura duniyar Isai ziín asé, iíne hotá yiánoré manibo de. Toi ibár endilla hélaf, ibár hélaf endilla uldha uldha hotá ókkol hoón mani, honóttu bái Isai ókkol ziín asé, iín bordac goríbo né? Isai ókkole to no goríbo, to no goríbo. Honókkiye nogoríbou. Kiyólla? Donald Trump e ziín hotá hoódde asé uggúa fore, iín uggúa fore hoódde hotá laikká noó. Hotá hoódde noó, étolla bóliyoré mamela beci beci serious óiye. Toi en házir aijja hóbor loi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share goríba, channel subscribe goríba, beci kome comment or mazé hoiyaba. Toi en házir ahérottú ekkán gorí ere, ekkán gorí abas loi disturb gorá. Manúic ókkole beci beci abas der. Toi en házir onora video gán share gorí hámaká beci kome comment ot hámaká hoiyaba. Ar WhatsApp channel onora follow gorí rakíba. Añí amma update di, fura furi lagatar dibálla kucíc gorí. Assalamu alaikum.